Да, Раша Келли. И Russian маркетах духуш ю, American, Russian. Се дукха дуй 35 лет. А, ну. Вайниг. What is size of car? Са дисели, машин. А? Дисели? ХӀара бензин. ХӀара бензин, ну, дизель да хӀумаш. А бензин дуй чу? Да. Да, Мухаммад? Dubai Mall. Fat вац, fat вац. Я, ам ца йина. Цунах чу skinny ву, he needs some food. Да, Мухаммад? Ха. Ха. Breakfast. Ха, Карим на шорт ям. Карим. Все, Карим на шорт ям. Ати тозакан. Дахал де хака хак машин. Уже хити локам, это ж холодно. Mom, Mom, so he over has, Mom, I like him. I mean, beach ю. Да, beach ю. Са жима йоша море дока. One with white things? Yes. Oh, I know that was on the beach. They two fighting in it. Yeah, that one. We saw that one on the beach. Yes. Зундагда. Сунар дали зандагда. Expo 2000. Expo. Зундагда. Раян вообще жим the baby яр. Цари вуй Expo хумш, Expo эгар, просто random метик ши али. Ха. Ши реклама ши, не знаю. You know what I saw? You remember the day I found Masha and the bear? Center? You eat? Do you like food? You could also play there. You could also play there. Did you play? What? Wild Wadi. Yeah. What could you play? I Maxwell, the one who has, Dubai Financial the one who makes good gymnastics. Gate. The gate. Dubai Museum of the Future. The shark, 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 shark. It's a lobster. I'm pretending it's a shark. Your chairs are so big. That's a color. Do you like chips? Do you have chips? I'll eat them. I'll eat them. I'll eat chips. I eat them every day. I eat my chips every day. I eat my chips every day. Traffic lights. Zabeel Palace, eh? No. Hey, Palace. Это я помню, вот что туда. Интересно, целый peacocks. Ты, конечно, вдоль дороги взять. Squidward. Squidward. What? No, this is Mr. Krabs. He's eating something. Batman. Mr. Krabs. Laser, Mr. Krabs. My name is Krabs. Remember that video? In 600 meters, turn left. Hey, it's Fred. Continue straight to stay on 35th Street, Al Ma'mal Road. He'll be a little baby only. He's your cousin. Sean, you know what? Mama needs Mama. What? Ready. Indigo Tower. Okay, инар вай. I think. Sean, do you remember Friend TV? Ама хукио. Ама хукио. Со жимеш ин цинойока. Мухаммад. Хази? Ока Gordon Ramsay ресторан. Вай тахана машен хьокхуш дара, так, вай хӀокху Атлантисе кхаьчча. Вай хӀинца царна туькан чу даьлла, центр, цига вай и Gordon Ramsay ресторан гира вайн. Та хӀинца мама шен телефон хьаийцина, та хӀокху морико. ХӀинца ажал цун баш дика ца го. Так, вай хӀинца машена хьаэцар. Так, вай хӀокхара долчу, вай Carrefour хӀур ду, мерза хӀумаш ийца. Вай хӀунда ца дуьйцуш, вай цхьа ийца. Беш. Дика деш. Be organized. Work hard. You'll have good life. Absolutely. Now it's your, you know, airplane, конечно, что, шу хӀинца дуьйш. Last of it. Это runway, шу.